Lah, giblo. Unsa man ang sinong siglo? Hangin. Jason man God buang. Tatagal pa eh, gutom na eh. Yun, game. Game. Happy birthday! 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Elo. Oh, wish, gamay, wish, gamay. Congrats din kay Ayen. Blow na, blow. Congrats, Ayen. Blow, blow. Sa iyang graduation. Blow. Yay! Our small celebration. Chicken, spaghetti, cake. Gina. Kain na si Jan. Kain na kayo, kain na. Yay! Kaon ako. Kain na mo. Thank you, Lord, sa konting blessing. Sprite me. Oh, ay. May Sprite pa. Unya ba? Chicken ako. Chicken. Chicken. Banana. Sabi mo chicken, be. Chicken. Oh, nagawa ayin. Thank you sa suporta daw. Wamay ganun, me. Choking bangat mo. Ate, huwag pag-ataga. Kaya bisa dyan ang pera ha. Ugma na. Hello, love. Look at your hair. May tagi ko spaghetti ang chichara kay Birthday. Yung kita-kita. Wow. Sorry. Gutom na si Jan. Hindi naman nalata dyan. Anong sasabihin kay Elo, Eli? Thank you. Wala nung tigi. Birthday. Birthday. Ano sasabihin mo, Eli? Elo? Thank you. Huwag na mag-aaway. Anong wish mo, Elo? Maging pulis. Maging police. Ay, si Ate Sheila. Kita ko gasin natin. Masa? Kita ko gasin. Ay, si Aling. Aling! Ayos Happy birthday, Kuya! Si Jason, ano daw sabihin mo kay Elo? Shout out. Ikaw, Ayen. Ano sabihin mo kay Elo? Thank you, Elo. Happy birthday. Happy birthday, Elo. Sana mo? Out lang. Happy birthday, Elo! Kuha na lang isa mo. Yan. Yung maubos lang yan, ha? Yummy. C3. Oh, C3 mana? Nagpila pa di. Libre ra sa imo ha. Nagpila ba? Libre lagi sa imo ha. Nagpila Kano sa lagi birthday ba? mo yan? Ha? Kano sa birthday mo? Mau? October. Pagtigom para naa kay ano kahit kaunting handa no. Lagi po ko nila. Unya, balik ragod unya. Ay, parang... Ay na. Bilang cellphone ako. Ipabinin ako.